Yuhu, kali ini aku mau OTW ke Lembah Harau. Ayo coba tebak, kira-kira Lembah Harau ini ada di mana sih lokasinya? Pokoknya tempat ini identik banget sama tebing-tebing tingginya dan view-nya juga masih seger, asri banget. Di sini juga kalian kalau misalkan main ke Lembah Harau nggak perlu bingung-bingung karena penginapannya itu bagus-bagus. Dan di Lembah Harau ini selain identik sama tebing yang tinggi-tinggi, air terjunnya juga gak kalah keren. Dan pas aku main kesini cuacanya juga lagi cerah yang nggak terik banget gitu. Nah kalau dia lihat rumah kayak gini pasti teman-teman udah ketebak dong Lembah Harau ini lokasinya ada di mana. Nah, setelah dari Lembah Harau kali ini, aku sama teman-teman aku juga gak bakal langsung pulang. Kira-kira kita bakalan kemana lagi ya? Oh ya, aku mau kasih tau kalian semua, itu dia keseruan aku ke Lembah Harau kali ini. Thanks for watching, tungguin perjalanan aku berikutnya.